diri magtira-tira. Wala sila. Pre Puldo, pre Tagoroy. Si Boy Bungol. Sahawa da. Ano naman? Sige. Pare Bungol! Uy, Pare Bungol! Uy, si Pare Tagoroy. Kadumdum ka dun sa una, pre? Ha? Tungi mo pusil-pusil ba? Tutudo. Basi makita na to. Ato lang taon, pre. Ha? Klaro, pre. Lubog man. Yan sa pre. Ay, oo, pre. Atos ako sa ila Puldo. Sige, pre. Sige, pre. Ila sa tagawatan si Boy Bungol. Ako na naman sa ako. Pusil-pusil ay. Sinalo si Pariwa ko. Pre, nakikita mo sa ako pusil-pusil? Unsa? Bago pagali may abot diri. Si Puldo. Ay, oo, pre. Naisang duduk ko sa mga buwangda. Sige, pre. Salamat. Oo, pre. Ay, grabe ko si Pari Puldo ba?